Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Карьер пахча хыҫнех ҫитнӗ Етӗрне районӗнче ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе саккуна пӑсса усӑ курнине тупса палӑртнӑ. Поселок ҫулран ҫул илемленсе пырать. Вӑрнарта патшалӑх программипе ҫулсене юсаҫҫӗ, ача-пӑча лаптӑкӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫырӑвӗсемпе сӑввисене тӗпе хунӑ ӗҫ. Шупашкарта Ҫеҫпӗл Мишши пирки ӳкернӗ ҫӗнӗ фильма пахаларӗҫ. Раҫҫейри ентешсемшӗн тӗслӗх Севастопольти чӑвашсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 15 ҫул ҫитрӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем Етӗрне районӗнче тупса палӑртнӑ карьер тӗлӗшпе республика прокуратури тӗрӗслев пуҫарнӑ. Ҫак лару-тӑрӑва тӗпчеме ыйтса ОНФа Килтӗшре ҫуралса ӳснӗ хӗрарӑм пынӑ. Ял варринче чавса кӑларакан тӑпрапа, хӑйӑрпа тата тӑмпа строительсем усӑ кураҫҫӗ. Кунта халӗ шӑпах пӗр урама ҫул сарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе вӗсем ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ ирӗк панипе хуҫаланаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Ирина Николаева каласа кӑтартать. Ялсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн Килтӗшри шкул урамӗнче ҫул сараҫҫӗ. Малашне кунта пылчӑк ҫӑрмасӑрах ҫӳреме пулӗ. Ҫухрӑм та 400 метр тӑршшӗ ҫул хывма 16 миллион ҫурӑ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Ӗҫе вӗҫлесен Килтӗшри виҫӗ урамра та асфальт пулать. Ҫул тунӑ ҫемӗн ялти карьер та сарӑлса пырать. Тӑмлӑ хӑйӑрлӑ тӑпрана вырӑнти пуҫлӑх ирӗк панипе строительсем усӑ кураҫҫӗ. Поднимать турӑмӑр. Насып. Насып. И все. Насып мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Насып аки основание дороги. Проект ҫине пӑхсан хӑш-пӗр вырӑнсенче ҫул лакӑмсене тултарма, ҫул ҫине пӑхатпӑр та пӗр ҫӗрте пӗр метр хӑпартмалла, тепӗр ҫӗрте ҫур метр, тепӗр ҫӗрте 20 сантиметр. И ҫав тӳрлетсе тухма хӑйӑр хума пуҫличчен ҫула ҫавӑнта усӑ куратпӑр. На проектра шута илни? Ҫак ҫӗр ҫакӑнтан илмеллине проект ҫинче эпир кӑтартса хӑварнӑ. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Валентина Григорьева хӑй пахчишӗн шикленет. Карьерпа юнашарах унӑн ҫӗр лаптӑкӗ вырнаҫнӑ. Тахҫантанпах ҫакӑнтан строительсем те, ял ҫыннисем те тӑмпа хӑйӑр кӑлараҫҫӗ. Валентина кӳршисен пахчи хуҫасӑр тӑрса юлнипе администраци харпӑрлӑхне куҫнӑскер халӗ ҫӗр айне пулнӑпа пӗрех. Ӑнланатӑп, ҫул тума пуҫлани питӗ лайӑх япала ӗнтӗ вӑл. Но любым путем тенӗ япала вӑл тоже лайӑх мар. Тури урамсем ҫул туса параҫҫӗ, вӗсене питӗ лайӑх, вӗсем шарламаҫҫӗ. Анатри урамсем тоже, вӗсене тоже хӑварчӗҫ уйӑрса. Анчах та ҫак пирӗн анкарт хыҫӗнче ҫакӑн пек карьера пысӑклатса, ҫултан ҫула пысӑклатса пынӑ япала мана питӗ пӑшӑрхантарать. Строительсем ҫул никӗсне хывмалли хӑйӑра проектпа килӗшӳллӗн Етӗрнерен илсе килмеллине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен сӑмахӗпе ҫӗре тикӗслемелли тӑпрана вара тиеме тата пӗр ҫухрӑмран турттарса килме кӑна укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа строительсем саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекен ҫывӑхри карьерти тӑм хӑйӑрпа усӑ кураҫҫӗ. Кашни ял пуҫӗнче карьерсем пур. Ӗлӗкхи вӑхӑтра кӑмакасем тунӑ. Кӑмакасем тунӑ, понятно, вот кирпич тунӑ и, значит, теприсен килӗнче те кирпичсем туса ҫане була карьерсем нумай пулса, халь те вӗсем пур. Ну, вӗсен, понятно, самовольно, неузаконенный. Константин Жарков карьерсенче хӑйӑр кӑларма ирӗк иличчен чылай вӑхӑт кирлине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне проект хатӗрленӗ чухне тӑпра турттарнӑ вырӑна мӗнле тирпейлемеллине палӑртмаҫҫӗ. Ҫак сӑлтава пулах Константин Жарков ертсе пынӑ малтанхи пӗрлешӗве Вӑрмар районӗнчи ҫула туса пӗтерсен суд карьера компани шучӗпе хупласа хума йышӑну тунӑ. Килтӗшри ҫитменлӗх пирки халӑх фрончӗн хастарӗсем яваплӑ ведомствӑсене тӗрӗслевсем ирттерме ыйтса янӑ. Ҫак ялта карьер, тӑпра илмелли карьер саккуна пӑхӑнсах туни е саккуна пӑхӑнмасӑр ҫак ыйтусене эпир строительство министерствине тата ҫутҫанталӑк министерствине ярса паратпӑр. Ҫул тунӑ вырӑнӗнче ҫитменлӗхсем курмарӑмӑр, анчах та материалсен пахалӑхӗ е ӗҫсен пахалӑхӗ пирки эпир ӗнтӗ ҫак ыйтусене тата та тӗпчесе строительство министерствине ыйту ярса паратпӑр. Проектпа шкул урамӗнчи асфальта ҫитес ҫул туса пӗтермелле. Строительсем ӗҫе ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Николай Алексеев ҫав вӑхӑт тӗлне карьера та хуплама пуҫласса шантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин. Чӑваш Енре кӑҫал 370 пин ҫын диспансеризаципе медицина тӗрӗслеве тухма пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак майпа республикӑра пурӑнакансен 70 ытла проценчӗ усӑ курнӑ. Паянхи кунччен 260 пин ҫын хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеттернӗ. Медиксем онкологи, юнпа чӗре, диабет, ӳпке тата ытти шала кайнӑ инфекцилле мар чирсене тупса палӑртассине уйрӑмах тимлӗх уйӑрнӑ. Иртнӗ сакӑр уйӑхра сывлӑхне тӗрӗсленнисене пӗрремӗш хут 11 пин ытла чир тупса палӑртнӑ. Ҫав шутра 280 усал шыҫӑ, ҫавӑн чухлех сахӑр диабечӗ, 4 пине яхӑн юн тытӑмӗпе, 300 ытла сывлав органӗсемпе аптӑранине тата ытти те. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енре чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас тесе диспансеризаци тата медосмотр ирттерессипе 2013-мӗш ҫултанпа ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре ҫакна халалланӑ савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртрӗ. Вӑрманҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енри вӑрманҫӑсем темиҫе ҫул ӗнтӗ хӑйсен профессиллӗ уявне спорт ӑмӑртӑвӗсемпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи спартакиадӑна 13 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче лесничествӑсенче тата вӑрман хуралӗнче тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи технологи университечӗн филиалӗнче вӗренекенсем. Командӑсем мини-футболла вылярӗҫ. Тӗл перессинче, эстафетӑра, ал вӑйӗ виҫессинче тата вӗрен туртассинче тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртусенче мала тухнисемпе пӗрлех нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Йошкар-Олана вӗренме кӗрсе вӗренсе тухса и паянхи куна 33 ҫул хушши пӗр вырӑнта ӗҫлетӗп, вӑрман хуҫалӑхӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май республикӑн вӑрман хуҫалӑхӗсен пурлӑх никӗсӗ пуянланса пынине палӑртрӗ. Кӑҫал кӑна вӑрман сыхламалли 17 комплекс тата йывӑҫ лартмалли машин, икӗ сухапуҫ туяннӑ. Ҫавӑн пекех 15 трактор илме палӑртнӑ. Пӗлтӗр вӑрмансенче пӗр пушар та пулман. Кӑҫал Шупашкар лесничествинче ҫулӑм тухнӑ икӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Анчах та вӑрманҫӑсен тимлӗхне пула пушара алхасма паман. Республикӑра йывӑҫ-тӗм лартассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ултҫӗр тӑхӑрвунпилӗк гектар вӑрман чӗртме палӑртнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 100 гектар нумайрах. Пӗтӗмпе 2021 ҫулччен республикӑри вӑрмансене сыхлама тата лартса ӳстерме 317 миллион ытла тенкӗ тӑккалӗҫ. Ку вӑл пӗтӗмпех федераци укҫи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин. Ҫурт умӗнче ҫӗнӗ асфальт, хӑтлӑ ача-пӑча лаптӑкӗ тата саксем. Вӑрнарта икӗ такӑрлӑка хуласене хӑтлӑх кӳмелли программӑпа ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Поселокри симӗс такӑрлӑкра магистраль подряд организацийӗ ҫурла уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Лайӑх чуччусемпе турниксенех тӑпӑлтарса кӑларни никама та ан пӑшӑрхантартӑр. Ҫитес вӑхӑтра кунта ача-пӑча вылямалли лаптӑка ҫӗнетме, резин сий сарма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех такӑрлӑка кӗрсе тухмалли ҫулсене анлӑлатнӑ, тротуарсем, парковка тунӑ, подъезд умӗнчи лаптӑксене юсанӑ. Ку вырӑна йӗркене кӗртме ахальтен мар суйласа илнӗ. Ку вырӑна ӗнтӗ мӗншӗн суйласа илнӗ? Пӗр енчен ҫамрӑксем вырнаҫ кунта. И кӗрсе тухма та мӗн ҫулсем ытлашши лайӑхах марччӗ, современный туман. Этот, ну, ӗлӗк тунӑ ҫул салакӑшсене те ансӑртарах. Хальхи пурнӑҫра тенӗ пек машинсем та нумай, ҫамрӑксем машина илеҫҫӗ, чтобы вӗсене лартса ӗҫ хыҫҫӑн килсен лартса тӑма тенӗ пек вырӑнсам пултӑр тесе вот ҫампа ҫак вырӑна ӗнтӗ суйласа илтӗмӗр. Хуласене хӑтлӑх кӳмелли программӑпа килӗшӳллӗн поселокра симӗс такӑрлӑкпа пӗрлех ҫурҫӗр такӑрлӑкне те йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене тума 9 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑрнарта паян 10 пин ҫын пурӑнать. Поселок ҫулран ҫул илемленсе пынипе вӑрнарсем хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене те тӑван ене илӗртме пулӑшать. Вӑрнарта ҫакӑн пек ӗҫсем пынипе пӗр, конечно, питӗ савӑнатпӑр. Атьсене те, хамӑр валли те условисем питӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Детский площадкӑсам илемленсех, ҫулсам хитре, машинӑсемпе ҫӳреме пире лайӑхрах ҫул туса параҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак лаптӑксене ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ, саксем вырнаҫтарӗҫ. Подряд организацийӗ тавралӑха чечексемпе, тӗрлӗ кӳлепесемпе илемлетесшӗн. Мӗнпур ӗҫе юпа уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Вӑрнарсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса малашне те поселока хӑтлӑлатас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Юсав хыҫҫӑн тӗп хулари Ярославски урамӗнчи пӗрремӗш мунчан алӑкӗ уҫӑлнӑ. Ӑна ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫурта тӑтӑшах юсама тивет. Ку хутӗнче коммуникаципе канализаци тытӑмӗсене тимлӗх уйӑрнӑ. Унчченхи тимӗр пӑрӑхсене полипропиленран тунисемпе улӑштарнӑ, фильтрсене тасатнӑ. Ҫавна май мунчана уйӑхлӑха хупма тивнӗ. Ӗҫ ҫакӑнпа вӗҫленмен-ха. Строительсем хальхи вӑхӑтра буфета хӑтлатаҫҫӗ. Ҫакӑ вара мунчана ӗҫлеме чӑрмантармасть. Тасалӑха юратакансене кашни кӗҫнерникун, эрнекун, шӑматкун тата вырсарникун 13 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Учрежденире калӑпӑшлӑ ӗҫсем татах пур-ха. Малашне кунта кивелнӗ газ кӑмакисене улӑштарма палӑртнӑ. Пултарулӑх ушкӑнне Ҫеҫпӗл Мишши пирки фильм ӳкерме мӗн хавхалантарнӑ тата Севастопольте чӑвашсем мӗнле курӑмлӑ ӗҫсем тунӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Ликвидация склада меховых изделий. Город Киров. Скидки на все до 50%. Чебоксары с 19 по 22 сентября. ДК «Салют». Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Ассортимент и фабричное качество – отличительная особенность выставки «Тысячи шапок» с 17 по 22 сентября в ДК «Тракторостроитель», Эгерский бульвар, 36. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен 50 ҫул каялла ӳкернӗ фильма пурте пӗлетпӗр. Иосиф Дмитриев пурнӑҫланӑ сӑнарта вӑл ҫав тери харсӑр революционер. Тӑван халӑха нишлӗхрен кӑларас ӗмӗтпе пурӑнакан ҫын. Чӑвашсен паллӑ поэчӗн ҫырӑвӗсене тӗпчесе сӑввисемпе танлаштарса Валентина Поливцева сценаристпа Виталий Баев режиссер ҫӗнӗ фильм ӳкернӗ. Ӑна асӑнса тӗрлӗ хулара урамсене, кинотеатра, юрӑ ушкӑнне ят панӑ. Ҫеҫпӗле пурте ҫӗнӗ чӑваш сӑввине пуҫарса яракан вут-кӑвар чӗреллӗ поэт тесе калаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл чӑваш историйӗнчи калама ҫук трагедиллӗ генийӗ тесе шухӑшлать фильм авторӗ Валентина Поливцева. Хӑй ҫинчен Ҫеҫпӗл Мишши «Эпӗ ӗмӗтпе пурӑнакан ҫын айван сӑвӑҫӗ» тенӗ. Вӑл мӗншӗн вут-кӑвар чӗреллӗ пулни ун сӑввисенче питӗ витӗмлӗ курӑнать. Тытаса чӑлтӑртатать. Енчен енне ҫупса чупать. Ҫук, уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемлӗ хӗлӗхсем 70 ҫич чӗлӗхрен янӑраҫҫӗ. Ҫеҫпӗл асаплӑхӗпе терчӗ пирки сӑввисенчен, унтан ытларах ҫырӑвӗсемпе дневникӗсенчен тата проза хайлавӗсенчен пӗлме пулать, тет Валентина Поливцева. Шел пулин те ун пирки хальхи халӑх ҫав тери пӗр енлӗ шухӑшлать. Даниил Страхов паллӑ артист сассипе Ҫеҫпӗл кураканпа хӑйӗнпе хӑй калаҫать. Авалхи чӑваш тӗнӗпе пурӑннӑ мӑчавар мӑнукӗ чӑваш халӑх сӑвӑ йӗркине пӑхӑнмасӑр ҫӗнӗ поэзи ӗмӗрне ҫул уҫса пани ҫинчен. Твое навек запомнит имя от Чебоксар до Ковалей, Через Цивильск, Чекме и Ядрин звон песни полетит твоей. Эпӗ Ҫеҫпӗл Мишши ӗмӗтре пурӑнакан айван сӑвӑҫӗ тесе ят панӑ фильма авторӗсем. Унта документлӑ кадрсемпе сахал мар усӑ курнӑ. Чӑваш генийӗн пултарулӑхӗ ҫинчен паллӑ ӳнерҫӗсемпе музыкҫӑсем, историксем калаҫаҫҫӗ. Фильм хатӗрлемешкӗн пичетпе массӑллӑ коммуникацин федераци агентстви хутшӑннӑ. Виталий Баев режиссер каланӑ тӑрӑх кино ӳкересси пӗр япала, тепри вара тата кӑткӑсраххи хывнӑ укҫана вырнаҫтарса расхучӗсем пирки явап тытасси. Маншӑн тепӗр 20 кун ӗҫлесе ҫак явапран хӑтӑлсан лайӑхрах пулӗччӗ. Темле пулсан та ҫак тавлашусенчен эпир ҫӗнтерсе тухрӑмӑр. Фильм пиҫнипе пиҫменни пирки куракансем калӗҫ тет. Фильма вырӑнти телеканалсемпе кӑтартассине шанаҫҫӗ авторсем. Кӗҫех Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫулхи юбилей ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Ирина Ромадова, Екатерина Янгалакова. Севастопольте чӑвашсен пӗрлӗхне туса хунӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Вӑл хӑйӗн хастарлӑхӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес енӗпе Крым ҫурутравӗнче кӑна мар, ытти наци автономийӗсем хушшинче те чи маттуррисенчен пӗри. Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева каласа кӑтартать. Ҫак пӗрлӗхе 2004 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Чӑвашран тухнӑ офицерсем тӑрӑшнипе туса хунӑ. Председатель пулма Валерий Георгиевич Семенов офицер-подводнике шаннӑ. Ҫак ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче организаци регистрациленӗ. Чӑвашсен пӗрлӗхӗнче пурте тӑван чӗлхепе ирӗккӗн калаҫма пултаракансем пулнӑ. Часах общество ҫумӗнче Туслӑх чӑваш юррин ушкӑнне йӗркеленӗ. Унӑн никӗсне хуракансем Ираида Бугорская, Марина Громенко, Клавдия Полякова, Елена Ракша тата Лилия Бунчук пулнӑ. Чи малтанах пирӗн ӗнтӗ нимӗнле кӗпесем те пулман, нимӗнле пуҫ пуҫ кӑшӑлӗсем пулман, ни саппунсем, ним те пулман. Вара киле кайсан Хӑш-пӗрисене кӗпесене унтан илсе килтӗмӗр, хӑш-пӗрисене хамӑр тирлесе. Иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче Ҫӗрпӳпе Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумӗсене вӗренсе пӗтернӗ хӗрсене Севастополь тӑрӑхӗнчи ялсемпе поселоксене ӗҫлеме янӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ унтах качча кайса ҫемье ҫавӑрнӑ. Паллах, ҫуралнӑ тӑрӑхшӑн тунсӑхласа хӗрарӑмсем чӑваш обществине туртӑннӑ. Сахарная Головка поселокӗнчи культура ҫуртӗнче 2016 ҫулта вӗсем пулӑшнипе чӑваш культурин музей кӗтесне йӗркеленӗ. Вунӑ ҫул ӗнтӗ Севастопольти чӑваш обществине Любовь Егоровна Тавлуй ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипе пӗрлӗх юлашки ҫулсенче тӑван чӗлхене, культурӑпа йӑла-йӗркене Крым ҫурутравӗ ҫинче аталантарас тӗлӗшпе чылай ӗҫ турӗ. Общество пайташсем чӑваш тумӗсене хӑйсен шучӗпе ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫей регионӗсенче йӑхташсем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ене те час-часах килсе каяҫҫӗ. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗрех тӑванлӑх пире. Пирӗн ентешсем Севастопольти наципе культура обществисен ассоциацийӗпе хулари наципе культура обществи йӗркелекен мероприятисене яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те ытти халӑхсен наципе культура пӗрлӗхӗсене йыхравласа тӗрлӗрен уявсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлесе иртрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен тата ют ҫӗршывсенчен пурӗ 16 тӑрӑхран уява 600 ҫынна яхӑн пуҫтарӑнчӗ. Севастопольти чӑвашсем ҫак паллӑ куна тата тата хӑнасене кӗтсе илме питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Уяв пӗтӗм чӑвашсене пӗр ҫыхха пӗрлештерсе туслӑха тата та ҫирӗплетнӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Крым Республикипе Севастопольте элчи Андрей Яковлев тӑрӑшнипе Чӑваш Республикинчи влаҫ тытӑмӗпе тата, паллах, Чӑваш наци конгресӗпе ӗҫлӗ ҫыхӑну тата та вӑйланчӗ. Халӗ Крымри чӑвашсен ӗҫ-пуҫне Раҫҫей регионӗсенчи ентешсем те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Паянхи куна илсен пирӗн питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Пире пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ, Севастопольӗнче, Крым хулинче те пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑ 15 ҫулта эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватӑмӑр. Чӑваш чӗлхине, культурине аталантарма, сыхласа хӑвармалла. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе пӗрле 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Севастопольте чӑваш обществи чӑваш культурин кунӗсене ирттерчӗ. Унта ҫавра сӗтелсене, ӑсталӑх урокӗсене, концертсене хутшӑнса кунти пайташсем хӑйсен пӗлӗвне пуянлатрӗҫ. Кӑҫалхи ҫулла Любовь Тавлу ертсе пынипе Туслӑх юрӑ ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе Республика кунне тата пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне хастар хутшӑнчӗ. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн сире Вести интервью пӑхма сӗнетпӗр. Студи хӑни Ева Лисина ҫыравҫӑ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.